Na e momentonan aki ku e penshun di nos grandinan dentro di algun aña i e gráfiko aki ta di SVB mes ku ta mustra e liñanan kòrá aki ta deficit. Esei ke men ku ora nos yega aña 2027 no tin sufisiente fondo pa sigui paga e penshun di nos grandinan. 22.000 persona na e momentonan aki, pa ta eksakto, 22.330 persona na e momento aki ta risibí un penshun for di SVB. E penshun aki na aña 2027 ta bai kuminsá kore den kòrá. Lo bo spera ku tur esnan ku ta responsabel pa SVB i e penshun di 22.000 persona na e momentonan aki lo ta kibrando kabes huntu ku gremionan den nos komunidat, meskos ku nos a hasi e tempu ei den diálogo sosial, reuní, reuní pa mira kon por a reskatá e tempu ei tambe SVB, ku kada tantu tempu pa motibu di embehesimentu di nos hendenan. Bo tin e reto aki, pero bo mester di hende ku kapasidat, rasonamentu pa buska solushon. Anto kiko nos ta tende awe? Ku esnan ku ta responsabel, e gobièrnu ku ta responsabel, en bes di ta buskando un solushon pa e 22.000 penshonadonan aki keda sigurá di nan penshun, pa e 110.000 siudadanonan ku ta sigurá ku AZV por keda ku e trankilidat ku nan ta keda haña akseso na kuido médiko i remedi, en bes ku ta focus ariba e reto grandi aki, na e momentonan aki medidanan ta remedinan ta wòrdu kitá di nos konsiudadanonan, penshun di 22.000 persona ta na peliger, ta papia di bai pone huntu SVB ku AZV, ku ta dos organisashon totalmente distinto. Dos organisashon ku ta traha ku diferente disiplina. Dos organisashon ku tin otro responsabilidatnan. E no ta algu di sano huisio pa bo pensa ku bo por pone dos institutonan aki huntu, a lo ménos ku bo tin den bo pensamentu ku ora no tin sufisiente plaka na AZV, bo ta bai koba den e fondo di penshun, i ora ku no tin sufisiente den e fondo di penshun, bo ta bai koba den e fondo di AZV. No por tin otro motibu pa kual gobièrnu kier enkaminá e kaminda aki ku ta en buska pa pone un di e fondonan na disposishon di otro, koriendo peliger ku e fondo di penshun mañan ta bai wòrdu usá pa metanan ku e no ta aloká p'e, òf ku e fondonan di AZV ta bai wòrdu mal usá pa fondonan otronan ku no ta pa kual e ta wòrdu destiná. Totalmente dos disiplina diferente, dos reto diferente, dos responsabilidat diferente, awe ta bai wòrdu poni bou di un dak. Un situashon sumamente peligroso pa nos komunidat. I awe, riba tur e temanan aki di preokupashon, nos a bin huntu komo ekipo di AVP pa kompartí ku boso e doló ku pueblo tin, pero e nesesidat tambe ku ta biba den e komunidat aki pa huntu nos uni i pa bisa ku e direkshon aki no ta akseptabel mas pa Aruba i ku kada un di nos, ku nos konosementu, ku nos kapasidat, ku nos devoshon na sirbi e pais aki, ta bin padilanti pa lucha huntu ku e pueblo aki pa nos konosé momentunan atrobe kaminda bo tin un gobièrnu ku ta sirbi e bon komun, e interes general di nos pais. P'esei nos ta aki awe pa kompartí ku boso nos sentimientonan.